Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán noiya ekkán dase ham nelaiyí. Ziyán Malaysiat boijjé, all duniyat boijjé korona vairas buli hoór, yíanolla buliyóre ei ziníssán nelaiyé. Ei ziníssánor donor fore dase ek din, dui din dile moton iín game, rosi iín bacure. Tar ek dinor dase bacure yá. Te aññí aijja dui dinor de, de mahor boijjé gúrailam de, Ruáingattún zeto foicá nai, iín ekkán bóle tin tiya. Aññí ekkán báfilam de, yián óile wayar, ibá óile dase mala. Mala añárar decót boijjé dase faní yó hái ibá loi. Ar dase añárar decót boijjé mela sóba goitté dase malar dase samis banaiyóre dase gussa faila toilat boijjé de diyé ami gura hale lok faiyí mala ibá. Toi ibá noóile ek din, noóile dui din, dui dinor din bacure cúar diya óre. Cúar diya óre no, yián tók. Ibá óile mala ibá, mala ibá banaiyóre, mala ibá zodi engori doeng óile, ibá mala ibá óile kakoi goré de. Ar mala ibát boijjé dase foicá yó no foré, ar dase duk ó gorá no foré. Mala uáre cúni zagói re sañsi, mala hottí faiba engori duanot boijjé dase beca beci dase, mala duanot gada ruci ún boijjé dase fili de de tin dase faiba. Ar eddúr só wayar dase zar górot tar górot boijjé wayar asé. Wayar yián dase mone hoó 10 bosór dase dogói. Yiánottú hono de wayar, yiánottú hono bac no uribó. Ar mala ibáttú no bac no uribó. Zodi tuñí niccó héng óile ekkána gorí fuñsi añsi óre dase óre diba. Yián óile bacure. Engori bas macottí dase dahóti zaiyé de foijjonto dase bacure, sis yián, yiánoré dase sair tiya, tin tiya kini luwa óre. Ar plastik urukkún asé de, híin dase noóile ek din, noóile dui din bedi fare de. Mala ibá óile tuáñlla zindigi bórolla dase tuáñttún honókkan aiyé engori, honómikká giyó engori mala ibá di baade tuñí zaigói faribá. Yá tuáñr hotá yó saf saf gorí buzá zar. Ibá óile koronar vairasor dase kakoi gorón. Bout zone, bout zone dase eriye tuli fare, matát ó tuli fare. Toi ibá korona vairasor bout zone dase zuta der, bout zone dase failla der, bout zone dase añári der. Toi boro beci. Toi mala uá fatilla hutilla.